Pamiarsa, Kabupaten Badung rauh mangkin kantun kakirangan panyiuan dosis vaksin COVID-19. Kahanan puniki mamargi sangkaning suplai vaksin ngandeg saking pusat sane kajejehang mawasana ring sajeroning pamargin vaksinasi massal Kabupaten Badung. Utsaha digelis nglaksanayang vaksinasi majeng krama ring Kabupaten Badung sampun becik pisan. Nanging wilangan vaksinasi puniki nenten masaih sareng kawentenan vaksin. Kahanan puniki sangkaning suplai vaksin COVID-19 saking pusat ngandeg. Ring galahe mangkin, kawentenan vaksin COVID-19 ring Kabupaten Badung wantah kantun sayaga antuk kalih rahina. Kajejehang pamargin vaksinasi massal sane sampun kasangra tur molihang urat dina dunang rasa pracaya krama. Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa mapangapti, pabuat vaksinasi ring Bali pamekas Kabupaten Badung sida digelis kajangkepin. Tidak lancarnya vaksin datang. Nah, itu tadi kami juga sampaikan bahwa mohon untuk vaksinasi buat kita di Bali dan untuk di Badung untuk bisa lebih cepat disuplai dan juga dari segi kebutuhan agar disesuaikan kebutuhan. Demikian kami bahwa tujuan kami untuk memprogres membentuk herd immunity di Badung. Ya, demikian kita membangun kepercayaan masyarakat dunia, mulai starting untuk sektor ekonomi kita melalui pariwisata. Ini kita bisa bangun kepercayaan publik dan pariwisata Bali segera pulih. Ring Kabupaten Badung rauh mangkin wantah kantun madue 800.000 dosis vaksin COVID-19 sane sayaga kaanggen kalih rahina. Rahina 9.000 dosis kaanggen, inggian antuk vaksin kapertama miwah kaping kalih. Pradene nenten digelis molihang vaksin, pacang sida nangiang pikobet ring galah ungkuran. Janten kahanan inucap ngaonang malih semangat krama sane sampun mamargi becik. Katarkayang ring Badung kantun kakirangan panyatusan tali dosis vaksin. Ring awuku pungkuran patut nyiagayang 20.000 dosis vaksin. Pradene durung molihang vaksin, pamargin puniki sida ngandegang program vaksinasi ring Kabupaten Badung. Artaya, Bali TV.